Sonan tur, bonochi, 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 bonochi. Un felis uh, merdia pa tur esnan aya na Kòrsou. Welkom seka nos den bo página Entrevista ku awe un bes mas mi tin e honor di bo presentá bo otro un programa, e programa di tur djaweps ku ta kortesia di Partido Komun. Awe huntu ku mi, mi ta bai tin un miembro mas di Partido Komun, ku ta Geronimo Gulu. Nos ta ban kombersá hopi riba deporte awe. Nos ta mishi tambe kòrtiku ku enseñansa. Mi ta kere ku lo bira un kombershon sumamente interesante i edukativo tambe, ta lokual ku bo ta bai mira awe serka nos. Aki riba bo página preferí riba Facebook, kual ta e página di Entrevista Ku. Ey, nan mi yama danki na tur e reakshonnan ku nos haña di e programa djayer anochi. Anto promé ku nos start, laga mi bisa bo ku André Bosman a konfirmá ku e por djasabra awor. Charles Cooper ta bezig ta wak kiko por hasi ku su agenda, pero si e tambe logra nos ta bai tin e debate entre dos politiconan aki. Pero awe nos ta akinan hunto ku bo pa otro un otro un meta, anto laga mi yama welcome e ora ei na Geronimo Gulu komo miembro di Partido Komun ku ta hunto ku nos. Gulu, kon ta ku bo? Bon bon, nos ta ei den gran forma. Den gran forma. Laga nos kuminsá promé. Kuantu aña pasá nos bebe akabó aki? Nobenti, nobenti shete, nobenti seis, nai? Sigur, si, nobenti sinku te ku nobenti nuebe, nai mi ta kere. Sin ta mas promé, pasobra um, bo a bai Sint Martinus onderbouw tambe, toch? Na Brionplein? Si, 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 korekto. Anto ami tabata ta na bases, anto mi tata mira bo tambe i na na Despues nos a bai hunto e barrio. Hey, lagami, lagami kuminsá un rato ku un kos ku mi tin ku bisa, no? Por ta bo alumnonan ku ta wak bo wòrdu aki lo no sa, pero ta hopi mala mucha bo ta na chikí gai. Bo speed tabata hopi haltu. Bo sa, mi ta kere mi yon bisa no tantu mala mucha, pero por ta mi ta tin loke nan ta yama aki ADHD. Mi ta tin um, Bo Sí, tin hopi sigur, sí, hopi energia. speed, hopi hyper. Nunca ambos kop, sí, pero semper ku hopi Sí, speed, ku sigur. hopi energia. Sí, ke kabei largo nan ku bo ta tin e tempu. Sí, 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 sí. Un Nos a wembrouw pasa un tambe. rato tambe ban di otro na tennis ban Mundo Nobo. Ta kòrda ko'i? Sigur no. Di mes sowieso ta tin nan hockey nan e tempu ei. Nederlandse Sí. Antilliaanse Olympisch Comité, anto bra mi ta pasa gran tempu i nan. Sí, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Saludo pa Kurt Willems ku tabata esun enkargá ku Tennis Ban Mundo Nobo e tempu aya pa Cedreco. Hopi di nos ku pasa serka dje a resultá algu den bida. Nan bis'el asina ei. Masha bunita mes. Sigur sigur un tremendo proyekto e tempu ei den e área aki. Ban kòmbersá un tiki riba aktualidat. Pa nos kuminsá un ratu despues ku mi a pèrdè bo for di for di bista, di bende mi mira bo bèk den korant. Konta mi, kiko ta bo historia un tiki pa ku deporte? Bon, na mi bista ta hopi aña, ta un trayektoria di kasi trinta i 30, sigur 30 aña, pasobra mi promé karera tabata na aña 1990, 4 di mart 1990, kaminda mi a bai Veld Subisan, un karera di vruminga, i nan mi trayektoria a kuminsá komo deportista, komo di atletismo. Despues di djei nos a sigui, nos a sigui lucha, nos a bai afó. Wak, normalmente mi ta basta humilde ke e semper nan ta bisa mi konta ègt full e historia, pero semper mi ta lubida gran parti esei ta hopi parti ta un ta 30 aña di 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 experiencia. Anto loke mi por bisa ta ku danki na deporte di atletismo mi a konosé 28 pais di mundu, mi konosé tur e tipo di 28? kampeonatonan, 28 si. No, no, Mi pero konosé nombrá mi tur pais. e Promé bo den den bo humildez mi ke bo nombrá mi pais e 28 paisnan ei. No rabia ku mi. Ma kere ama bia hopi, bo a spantá mi aki. No, ya, no mi purba, mi purba menshoná hopi di nan. Ta kuminsá ku esunnan di mes chikitunan ku tambe ta konta, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Martinique, Cuba, Colombia, Venezuela, San Salvador, Guatemala, Mexico, sowiso Merka, Puerto Rico, Cayman Islands, British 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 Virgin Islands, mi conoce di parti Asia, mi conoce Sur Korea, Thailand, di parti Europa mi conoce di mes Hulanda, België, Alemania, mi conoce Finland, mi conoce ki mas Spaña, um, ni wa, uno mi por keda. Mi mester un papel mi skibi nan, bo sa. No, bu. No, bakwe, bakwe, hopi hende fi base mi ta kere ku e e e kos aki. Tur esakinan ba bai nan den kuadro di komo deportista? Komo deportista, klaro. Di mes den loke ta Representando loke Sí, ta no, trata dal bai. deporte, mi konosé tur e tipo di kampionatonan, Centroamericano, Panamericano, Mundial, Olimpiada, danki Dios, un un di e logronan di mas grandi. I tambe un di e logronan di mas grandi ta e scholarship ku mi a haña na aña 2002 ku mi a bai biba na Puerto Rico. Mi por a studia i kaba mi estudio i tambe di a saka kara den e universidat ku mi ta ta. Sí, sí, esei ta sigur. Awor, ban un rato asina aki, kon bin aba subi pista di atletismo? Bon, e ta un tiki, un tiki grappig, pasobra mi tata bisa mi un dia era bai zoológico ku mi, anto un avestruz, aparentemente, bo sa mi ta ta felu, manera bo ta bisa anto bra, mi a bai molestia un avestruz, anto un avestruz a sali kore mi tras, mi tata, mi mes komo mayor, mesora a bai preokupa mas un poko, pero ora el a mira, mi a kore bai laga avestruz, anto e di ku mi, pero e dia di e mucha hòmber aki lo bai bira un gran koredó. I durante ku mi ta krese, mi ta bis'é, Bon, tata, ki dia bo ta hiba mi vèl? Tata, ki dia bo ta hiba mi vèl? E dia a yega, kuater di mart a yega, mi a bai vèl i mi a gana mi promé kareda. I nan e trayektoria a kuminsá. Ki, bo ta kòrda ki kuantu aña bo ta tin? Sí, mi ta tin nuebe aña no kumplí. Pa atletismo ta tin nuebe aña, mi ta tin ocho aña i piku. Ta tata den mart, dus e aña lo mi ta hasi nuebe aña. Ok, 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 interesante. Ke men eigenlijk bo tata mes a rekonosé e talento den bo. Sí, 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 sí. Como, ya, mi tata, e di, e tambe tata deportista, e tambe tata kore, pero ora el a yega den mundu di auto, era sigui pa hasi su mundu di auto, pero e tambe, como mayor deportista, mi ta wak den mi yu tambe, bo ta mira ku nan tin e abilidad of nan tin e explosividad ku ta un di e partinan importante pa un deportista, no matter what pa deporte. E explosividad si bo tin e, e ta yuda bo pa hopi deporte. Anto si bo reconoce esey pa den bo yu, anto ori ta mas facil pa bo inkee den tipo ramanan di deporte. Sí, esey ta sigur, esey ta sigur. Despues di bo ocho aña ey, no? Ta tin momento ku bo a sali for di atletismo, tin momento ku bo a bisa, ok, e kos aki e no ta tòg, no ta e kos ku mi ke? No, ya, mi ta tin semper e pashon pa hunga beisbòl, mi tata semper bisa mi ora tin, kon ta bisa, vakansia di atletismo e lo hiba mi beisbòl òf futbòl, pero nunka nos no a dal e stap. Bo sa mi ta ta un. Mi ta ta hopi pashoná, hopi, ta mi pashon asina ta atletismo. Anto te ku na grandi ora mi ta tuma futbòl, mes na skol òf den kualke evento soshal, asina nan mi mira nan yega serka mi pianan mi ta bula. Ke men e por ta e komo mayor tambe rekonosé esei, anto mi ta ta kuida mi pianan hopi. Anto di nunka nos no a dal e stap pa hasi otro kos banda di esei. Di atletismo, ok. Awor, Mi ke, mi ke, mi ke mishi ku bo ku un dje kosnan ku ami a konsiderá na mi yam'ele koutelosamente un sla duru pa atletismo, pero sigur pa bo karera mi ta konsiderá komo atlet, atleta. Tabata e kambio di Kòrsou pa bira outónomo 2010, si mi no ta kibuká. Bo por konta mi e historia aki? Kon e kos aki a bai real? Nunka mi puntra bo mes kon e kos aki a kana. Bo sa, pa ku 2010 mi no tabata na Kòrsou, mi a bai fi Kòrsou na aña 2002. Na 2010 mi a tende di e opshonnan. Ami, e momento ei mi ta ser hopi sinsero ku bo honesto, mi tabata de akuerdo, mi tabata bisa si, hopi bon, Kòrsou pará riba su mes, outónomo, por ta nos por fin nos tabata bai un bandera pasobra nos tabata representá, semper nos bai afó ta tin un bandera di Antias. Hende nan ta puntra bo, Antias, kiko esei ta? Bo tin ku splika nan ta un konglomerashon di paisnan, di sinku pais e tempunan ei. Bo tin ku bisa nan, ah, ta banda di Aruba, e ora i si tur hende a komprendé una Kòrsou ta. Ke men, ora mi a komprendé, ora mi a tende e opshon ku nos a bira outónomo, tabata den e momento ei mi tabata kontentu. Anto mi di, ya, por fin nos bandera por wòrdu bisá ora nos gana. Ke men, bo sa, bo ta sinti bo orguyoso. Jammer genoeg, pa ku atletismo, pa ku sierto basta deporte tambe e no a bai manera nos tabata ke, den e sentido ku loke ta rigi nos ku yama IAAF, International Amateur Association Federation, pa bisa e FIFA di atletismo, e yama IAAF, no a rekonosé atletismo komo un federashon outónomo. E momento ei, IAAF a bisa nos, òf boso ta bai kore, òf sea pa Aruba, òf boso ta bai kore pa Hulanda. Um, ami den e momentonan ei, sobre di 10 aña pasá, basta yòn, mi di, mi ta bai kore pa Aruba, hermana isla, ku hopi orguyo ainda, mi ta bisa, mi ta kore pa Aruba, mi no ta kore pa Hulanda. Wèl, ya, esei ta un eror di mas grandi ku mi por a kometé den mi bida, pa ku mi karera sigur, pasobra tur kos a bai, na mi karera, bo por bisa práktikamente a kaba. Paso yegando Aruba hasta advertencia den corant a saca cu e Arubianonan no ta kier niun atleta di Corsou. Ma si ta ta un den momentonan ey ami a mester a usa tur e cen cu ami ta tin disponibel pa mi por a a bekost mi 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 con ta bisa mi pasashinan, mi vitaminanan, mi camindanan di bay core ke men e cos a bira hopi pelu. Mal decisionnan worde tuma den momentonan ey tambe ke men Tur kos a bai robes despues di 2010 pa ku deporte di atletismo, mi sa ku tin par di deportenan tambe ta sufriendo, ademas di hopi kos mas ku por wòrdu bisa di 2010 despues di dje. Ke men, mi ta kere den e momentonan ei nos tur lo a chus ku orguyo, pero mi ta kere e orguyo no a hiba na kosnan benefisioso pa ku deporte. Si nos mester ta honesto, mi ta kere pa ku hopi kos tampoko. Sí, mi ta, mi ta, mi ta comprende bo sin mas, anto mi ta corda e, e, e momento ei, ta corda den Leeuwen, ya, mi mes tabata na Hulanda, mi ta corda sin malesa kiko a pasa ku e deporte dentro di atletismo. Awor, bo ta considera ku por ta esnan ku mester tabata sa miñó por a avisá boso na e momento ei, anto mi no sa ku ta e bond di atletismo òf e bond, osea nan por a avisá bosonan komo esnan mas hóben ku tende ki tuma tòg un otro desishon? Osea, na e momentonan ei, e ta bai, mi ta kere ta tin dos kos. E promé kos, mi ta kere nuende no a sper'é. Nuende no a spera ku ora bo bira outónomo, Como deporte lo bo perde bo lo bo no tin sikiera un bandera, nan lo manda bo kore pa un otro bandera. Number un. Number dos, e momentonan ei ku e desishon a wòrdu tumá, ta tin ta ta karga e speransa ainda pa ku atletismo ku IAAF, pa nos yama e FIFA di atletismo, lo tòg lo a honra Kòrsou ku su ku su bandera, ku su federashon i lo a aseptá nos. I nan i e federashon di e tempu ei a wanta hopi, nan a keda manera no a no bai, no a no bai, no a no bai, no a no bai. Temponan ta bai, Olimpiada ta ta yegando, anto ora bo ta bisa bon, si bo no kis un federashon, anto ora bo ta keda sin kompetí. Sí. Manera Javier, anto ora keda ken a tuma nan desishon, bon òf malu, na e momentonan ei ami a kis pa Aruba, e otro muchòmbernan manera Jurendi, Limar, tin hopi nan a kis pa Hulanda, bon desishon te ku awe, mi ta respetá esei. Mi bisa bon pasobra dikon? Pasobra no matter what, Hulanda si a sòru ku nan no matter what. Nan a sigui kompetí te ku awe no matter what, awendia nan a saka un provecho di dje. Bo komprendé? Sí. Amen. Ami, ami ku mi orguyo mester a gulié numa, antobra danki Dios, m'a fall back riba mi diplomanan. Mi tin un Bachelor in Physical Education and Teaching, mi tin un Master Degree den ESL, Ingles. Amen. Dor mi mester a bai tra. Bo komprendé, Javier? Sí. Pero, ken di, por ta, si mi no lo a kis por orguyo, awendia tende lo mi ta kore. Por ta awendia lo mi ta hasiendo entrevista ki ku bo di e manera aki, pero tende lo mi ta ta koriendo. Mi no ta regret, pasobra kon ku bai bin, den e sentido, mi no ta regret den e sentido di bida, pasobra kon ku bai bin, maya mi famia, m'a skit fruit, anto m'a bisa m'a fall back riba mi diploma. Pero si mi ta regret, pasobra den e sentido ku deportivamente ku mi no haña oportunidat di saka tur loke e Geronimo ta tin aden. Pasobra kon ku bai bin ora sport yega un nivel, òf e nivel ku mi tabata ta hasi ku ta top atleet, bo mester di e e push, bo mester di e ayuda, bo mester di e gobièrnu ku por yuda bo pasobra si no bo no por yega. Atletismo òf futbòl òf hopi di e spòrt no importá, na komienso e ta hopi barata. Ku bo pia bo ta bai bo ta kore, asta pia abou, pero ora e kuminsá bira ku bo ta ku bai representá bo pais afó, ku bo mester un bon kèts, bo mester un bon spike, bo mester bo vitaminanan, bo mester gym, bo mester di alimentashon, anto e ora ei si bo mayornan no ta no tin e moda ei ku mayor bia ta asina ei, anto e ora bo ta kai atras. Bo ta kai atras kontra otro paisnan ku no ku nan ta mihó atleta ku bo, sensiyamente nan ta mihó prepará ku bo, tantu físikamente komo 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 finansieramente. Bo komprende Javier? Mhm, mhm. Awor, bo sa ki ta hopi interesante, no? Ora un atleta yega, of kalke un deportista yega na nivel mundial, no? Kiko esaki ta nifiká bèk pa e pais? Paso, hopi bia nos ta papia di e lokal ku e pais tin ku invertí aden, pero nos ta konsiente di kiko esaki ta nifiká bèk pa nos pais, e output, laga nos bisa, ku pais por saka fo'i fo'i un atleta? No, mi ta kere ku te ainda e no ta, e no tenda mi tin ku fall back riba gobièrnu pasobra tin na gobièrnu no ta komprendé pidi pasobra si mi tin ku wak tur e Major League Baseball playernan ku tin na Kòrsou awoki dikon mi no ta mira nan karanan pa ku pais ke men Kòrsou ta komprendé ku una bes bo bira un Major League Baseball player ku ta awoki ta esunnan ku ta por ta por generá mas tantu sèn E koe ta divisa e ta pa Kòrsou. Pasobra una bes ora Didi dal e bali no, ku nan bisa Didi Gregorio tur hende a puntra ay unda Didi ta? Di Curaçao. Unda e kos si ta keda? Tal kaminda. Ban. Nan mi ta sigur ku dor di e hendenan ei Kòrsou haña bishita. Pero Kòrsou di su parti tambe mester por gradisí i mustra ta ken nan ta. Ke men mi mester por mira antes a tin un bòrchi di Andrew Johnson Cedreco, a mira un bòrchi di Jurany Martina nan parera, pero e sobranan awor mester tin mas mas elogio, mas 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 input pa ku Kòrsou, pa ku esei. Pasobra e divisa ku e mucha hòmbernan ta bin kuné ta un divisa grandi, nan nos no bisa ku nò. Sin konta nan mes input ku nan ta hasi na Kòrsou si nan wòrdu lagá. Loke nan ta, e inbreng ku nan ta bin kuné ta un inbreng grandi. Pero e mi ta kere e estudio no t'ei òf òf nan no ke bisa òf nan no ke studia e merkado ei. Sí, sí. Bo ta kere ku pa nos, pa nos yega na konsientisá riba e nivel aki, nos mester bai mas ku deporte den, den, den sakura e skolnan. Ami ku bo ta tin e suerte ku e tempu ei Cedrico tabata basta aktivo, nos por hasi deporte na un nivel basta haltu. Ami tabata tènis pa mas ku dies aña na Kòrsou, na un nivel basta rekomendabel òf nivel basta aseptabel. Anto nos a tin, pero awor aki mi ta mirando e kos mas, por ke nos tin kuminsá bèk i bounan na na e hóben to kisas den e kas aki na kurá di skol? Tin un parti ku hopi hende a lubidá. Nos tin ku bai bèk basic. E basic ta asina aki. Mester tin tres nivel di struktura, mester un struktura ku tres nivel. E promé nivel yama, awor ku bo ta bisa mi, bo ta bai kòrda, Javier, e yama buurtcentrum. Nos no tin buurtcentrum mas na Kòrsou. Nos mester un buurtcentrum kaminda e e posibel talento, e posibel deportista ta yega i ta hasi un deporte soshal. Por ta ainda no olímpiko, pero e ta hasi un deporte soshal. Djenanan e ta bai un klup. E klupnan mester kuminsá haña enfoke di nos mester kuminsá laga orguyo den sentido ku Ora un atleta bin serka bo, e atleta no ta di bo propiedat. Nos tin e neiging ei, ora un, ora un atleta yega, por ta un tiki, e tin tiki talento, nos ta keda di nos, e ta nosnan. E atleta ta parti di bo club, e ta bai yuda engrandesé bo club, despues bo tin ku pensa, bo tin ku laga los. E tin ku bai, einan e tin ku bai e di tres nivel, ku ta un nivel strukturá kaminda selekshon ta train. Dikon bo ta kere futbòl a bai dilanti den e lastu dies añanan aki? Nan a kuminsá di di nivel bario, nan ta hunga, tur mucha ta hunga futbòl den bario, despues nan ta bai den un klup, despues nan ta wòrdu selekshoná, nan ta den selekshon. P'esei futbòl, aparte di ku nos a haña bon coaches durante den e lastu dies aña aki, danki Dios, nos futbòl a bai dilanti. Pero den hopi otro spòrt esaki no ta sosodé mas. Un futbòl ta fásil pasobra un futbòl e muchanan ta hunga unda ku ta, despues Nan ta bira bai den un club, despues nan ta bai seleccion. Pero den atletismo ya no tin e cos mas. Bo no tin un buurtcentrum caminda bo bai caminda bo por hunga pusta of despues dje bo por bai un club, e club ta pensa cu ta di nan bo ta, anto no ta laga bo sigui briya, sigui habri bo alanan pa bo por bai un seleccion. Toch wel e seleccion tin no ta existi, pero esey ta e partinan cu mester traha riba dje na Curaçao. E tres structuranan ei cu yama buurtcentrum, actividad social, despues despues bo club anto despues un seleccion. Ora bo yega seleccion nos papia di top atleet. Ora bo yega top atleet bo nos mester un top faciliteit. Un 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 facilidad cu ta brinda tur e cosnan ey. Un facilidad top na Corsou caminda bo por bo por ta trankil, bo por drumi inanan, bo por haci bo estudio inanan plus bo ta haci bo deporte inanan tambe. Pero bo sa, mi ke mi ke bay bek cu bo rato mi pidi bo menciona di centronan di bario. Kòrsou tin binti kuater sentro di bario. E último sentro di bario ku a wòrdu konstruí tabata na bario di Gibraltar i nan nan a pone un kancha di deporte aserka. Esaki tabata den añanan 2014 pa 15 lo wòrdu inougurá. Nos loke nos falta sinónimo ta maneho di sentro di bario. E sistema ta asina asina malu hinká den otro ku nos ta solamente vanuit gobièrnu hinka sèn den sentro di bario pero no ta saka nada nada for di dje. Pa kolmo tin gruponan di di élite ku ta dirigí sierto sentro di bario ku ta sòru pa tin publisidat rondó di nan, kual ta pone ku sentro di barionan no ta haña e atenshon, sino e persona ku ta dirigí ta haña atenshon. Entonces bo wak e mucha mes den bario, nos no ta formando nada mas den bario. Antes ainda tin, den mi kaso nos tabata tin tènis den bario. Mi ta kòrda ora ku yega fakansi, Banco Maduro tabata sponsor e fakansieplan di Cedreco. Mi mes tabata duna lès den den periodo di vakansi na muchanan den bario creo skol nos tabata harma hasi nos ban duna les. Un dje gainan hopi konosí e tempu aya ku nos a ku nos a ku tambe tabata huntu ku nos, mi sa ku bo ta kòrda DJ Picode. Pierre de Castro tabata un un tremendo tenista e tempu aya. Broertjes, un broertjes na Hulanda awor aki. Tyron Tyron Granville, ku tambe tabata DJ antes na radio, tabata hendenan ku nos tabata tènis kuné i tur e kos tabata pasa den bario, niun otro kaminda. Anto for Ginana, en bèrdat, e bo sa ku m'a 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 tènis ku Jean Julian Royer, no, el a lastra mi malamente den bici, pero na na Emmestad, pero tabata tin asina tantu kampionato, nos tabata hunga rònt Kòrsou, bai Venezuela bai tènis, Aruba, Hopi kos ku nos por hasi tempu ayan ta awor ki mi ta sinti falta di esei, di esei bek, anto esei ta kai pa tur deporte. Korekto, korekto. Mi ta bisa nos mester bai back basic, mester kuminsá na e struktura ei. Awor ki bo ta haña, bo ta mira e e e hansha pasobra bo ta mira un mayor ta hiba su yu di kuater sinku aña. Mi ta kere bisa, mi ta haña den mi den mi humilde opinion esei ta hopi chikitu pa ta kaba riba un vèl pa ta den un club. Mi sa ku e clubnan tin e benefisio, pero nos mester kuminsá mas chikí ke men. E e nivel e mester baha un tiki, e nivel e mester ta na buurtcentrum kaminda bo ta hasi un un deporte rekreativo promé. Anto ora bo ora bo kon ta bisa haña sa bo talentonan, bo diskubrí bo talentonan, e ora bo por dal stap over pa ku club. Anto meskos tambe pa ku club, ora bo yega na pa ku club, bo tin ku bai e next level, e club mester habri brasa laga bo bai pa bo bai e next level tambe. Sí, anto bo sa, bo sa ki tambe lo importante bia nos ta wak. na nivel di gubernamental pa ku pa ku deporte òf den kaso nos a bisa nivel di bario nan pero den mas ku di bario ta wòrdu manehá no pero ta wòrdu supsidiá pa pa gobernashon. Mi ta haña tambe ku awendia mayornan mester ta mas enbolbí ku deporte. Mi no sa ku ta ami ta mir'é na Kòrsou for di lokual ku mi tabata mira te ku tres aña pasá mi ta einan pero bo ta sinti falta di e mayor kantu di liña òf e mayor den kòmbersashon ku instruktornan, e mayor ku ta ku ta take care di e invershon di nan yunan den deporte. Pa kolmo deporte ta bira tambe un un modelahe ami ta yam'é awor aki no. Antes naña bo ta bai un hasi un deporte, den geval di tènis bo no mester rèkert, bo no mester bala, bo mester nada pasobra bo ta yega nan ta tas di kos tin pone pa tur mucha por train kuné. Awendia si bo kohe beisbòl E mucha ke tin e miñó pechi, e miñó uniform, tur kos na orden. Ta di un show time promé ku bo yega na e nivel di deporte mes. Anto esei ami ta bisa ku mayor mester ta mas konsiente ku mi den e kaso aki. Osea, e ta e ta un situashon fafel, bo sa Gabriel, bo sa ki ta pasa asina aki. Pa ku mayor, bèrdat bo mester di e guia ei, mi ta kòrda semper Promé ku mi ta pará, mi ta pará tras di startblok, mi bira mira den tribuna si mira mi tata si ta un push masha grandi mes ku mi ta taña. Anto te ku awe mi ta gradesí esei. Pero nos ku komprondé algu ku den momentunan aki tin hopi mayor, ban bisa hopi mama soltera, ku nan ta buska un deporte pa nan yu pa nan por sigui bai traha òf pa nan por hasi loke nan tin ku hasi den e tempu ku e yu ta na vèlt. Anto, e manera di kumpra e yu, òf e manera nan ta buska mori pa kumpra e yu den sentido mi ta dun'é tur kos e mihó, anto lag'é bai vèlt, anto tanten ku ami òf tanten ku mama òf tanten ku tata por hasi loke mi por hasi aki bandanan. Anto, ki ta pasa? E e bida sosial a bira den e den e manera ei ku e mucha no ta sinti e e e e e guia òf e e e e e warmte di su tata òf di su mama huntu ku nei nana. Anto, einan e pashon, a mira ku Mi ta docente di di gym, bo ta mira e pasion no t'ey mas. Pero e pasion ey, ami por bisa ta mi tata inyecte den mi, pasobra si mi no haci mi best, mi no por bay train. Mi tata bisa mi si bo no tin papel, bo no por yega leu den deporte, bo mester tin papel, ke men hopi cos bo abo como mayor bo ta inyecta den bo yu, pa bo yu tambe por bin cu e pasion ey. Mi tabata chiki, mi tata Mi tabata train ku pensando tin un scout ta bisa ta wak mi, pero mi tin ku hasi mi best. I mi ta konan ku bo tata ta inyecta den bo, ey, nos ta bai fi Kòrsou, bo tin ku bai, bo tin ku bai. Anto bo ta train ku e gana ey, pero den momentonan aki un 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 mayor ku no tin un entrada òf e so tin e úniko entrada na kas, ora e mucha bai por ta sport ey e tin ku buska, bo ta bo ta e ta dje kansá ey e ta e no por bai vèlt ku su yu, bo ta ta òf e tin ku buska e sèn pasobra e yu tin ku kome kira ta men Tin hopi hopi kos tin un faktor awor ku bèrdat e mayor no t'ei. Esunnan ku t'ei, por fabor, guia bo yu, pero esunnan ku no t'ei tambe, nos por komprendé dikon tambe, hè no? Sí, sí. Anto bo sa, bo sa si mi ku un ehèmpel di Hulanda, por ehèmpel, kinanan komo komo ku e yòn mas chikito miembro di un tim di beisbòl, komo mayor bo tin nos ta haña un rooster pa kore, por ehèmpel, ora tin ku hunga weganan pafó di kaminda ku ta train, tin un rooster traha adelantá, pasobra e weganan ke tur ta adelantá planiá pa henter e kampionato, i bo sa, ok, abo tin ku kore, ta nifiká ku bo tin ku bai vèlt e meinta, buska mas mucha, anto asina e kore bai hiba bin bèk. Nan ta Meskos tambe tin un involukrá rooster bo ku e traha. muchanan ku bo yu. Sí, meskos tambe tin un rooster traha pa traha den kantina. Awor ki toevallig ami ta tin djasaba bo kantina pero ma ma bela djo ta bisa den ki mi ningan traha den kantina djasaba bo anto el a paga e kantina aki pa nos. Okay. A base di a base di corona do. Den medidanan di corona a pone ku no mas tin publico rondó di vèlt pero meskos tambe mayornan ku ta yuda pa drecha vèlt promé ku wega. Mi a siña pasobra tin mayor ta mas yega mira na na teamnan di futbòl tin mayor ta tuma tur uniform despues di wega bai laba. Ke men e kos ei ta involukrá bo ku e deporte i e ta pone ku abo komo komo mayor ta stimulá bo yu mas tambe pa ta Korekto. dediká na su deporte. Enton e koi bo ta mira su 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 frutanan despues si bo ta asina aki pa ku bo yunan. Nan ta eduká e mayornan, bo ta, nan ta eduká e mayor di tal manera ku bo tin ku ta involukrá den tur kos ku ta trata ku bo yu. Anto klaro ku si, pero ya, por ta na Kòrsou e ta bira hopi bia un negoshi, tin bia tin hopi klupnan ta hasié komo negoshi, ya bo ba bo yu, bo paga mi, anto e ora ami tin ku handle over. E mayor tambe ta wak den e manera ei, en bes di wak ku den un manera ku bo ta bisa ta injektá bo yu un pashon òf bo ta injektá un yu un edukashon, ah, mi tata ta ei, mi tata tambe ta yuda, mi tata tambe ta yuda, men. Tur kos ta kon bo ta eduká e mayor òf eduká bo pueblo. Ke men e ta wòrdu eduká na Hulanda, anto e tin ku wòrdu eduká tambe aki na nan sini. Sí, anto bo sa, bo ta papia di paga kontribushon, por ehèmpel, awe mi mira nan a kita binti euro di beisbòl, ku ta tur luna mi tin ku paga binti euro pa kontribushon, pero esei no ta kita ku bo mester ta parti di e team komo mayor. Ke men di si nan pasa nos reunion, por ehèmpel, tur hende sintá den kantina, tur hende ta duna nan opinion kon kos ta bayendo, kiko nos ke mira pa otro aña ku Dios ke, ki kambio nan ta bai tin. Anto banda di esei ta puntra bo tambe kon ta ku e desaroyo na kas, kon ta ku e desaroyo na skol, kon ta ku e interes por ehèmpel pa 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 train un tiki na kas, ke masha kos mes ta bin aserka ku solamente ku ey mi ta ba mi yu, anto that's it. I loke ta hopi importante, Bo tin akinanan fondonan ku si dado kaso bo no ta no ta alkansá algun mañor por paga e kontribushon deportivo ei, bo tin fondonan akinanan kaminda ku nan ta paga esaki pa bo. Bo yu no por keda hasi deporte, si e keda hasi deporte eigenlijk ta pasobra nan no fondo ke ta paga e binti euro pa luna ei so, pero kaminda ku ta kumpra uniform, ta kumpra e e nesesidatnan ke tin. Segun mi ta buskando un ratu asina aki, Stichting Leergeld ta un di e fondonan ku ta paga e kosnan aki pa muchanan. Mi bida man Google aki mesora wak si mi ta ña mi pa mi bisa bo sigur. Pero si mi no ta kibuká Stichting Leergeld ta entre otro ta yuda muchanan ku deporte, meskos tambe laptop, baiskel, te men diferente otro kos, pero mi sa sigur ku e stichting aki ta un di nan ku ta yuda muchanan ku dado kaso e mayornan no por no por no por kubri esaki. Bo ta subi di website leergeld.nl, bo ta hinka di ki parti bo ta, anto bo ta wak unda ban di bo tin tin e stichting aki, anto asina bo ta yega na dje. Anto ami ta spera un dia ku nos tambe por yega na e nivel aki komo pais. Awo, awo Javier, dikon nos no por? Javier, tin ocho miyon florin destiná pa deporte, 42 federashon. Kiko a pasa ku no tin sèn pa deporte? Unda e ocho miyon ta? Dja word aki, presupuesto ku nos ta den awor aki. Esun pasá. Esun aki mi por konté paso ya covid, ok, covid a dal aden anto riportá mester usa e sèn di deporte, pero e presupuesto pasá ocho miyon florin. Mi no ta mira ocho miyon florin na deporte injektá na Kòrsou aki. Sí, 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 korekto. Ma problema ku nos sigui nan, nan a buska e stichting leergeld, e ta yuda ku onderwijs, meedoen op school, ta un groot belang pa ontwikkel di e mucha, konsekuentemente ta yuda ku, por ehèmpel, ouderlijke bijdrage, schoolreis, schoolkamp, vervoer na skol, den sport e ta yuda pa paga kontribushon, pero tambe kumpra paña, sportkleding, anto ku andere spullen pa sport, e ta yuda parti kultural tambe, einan bo tin ku pensa riba muziekles, balletles, creatieve cursus, zoals schilderen, toneelspelen, pottenbakker, anto den welzijn e ta yuda ku computer, laptop, pa traha huiswerk ariba. I mi nesesita lokual ku e Stichting Leergeld ta yuda ku neken. Awor esaki si ta na mi miedu, mi les mi bisa ku aki, mi ta haña miedu pa nan bin ku e idea di bin ku algu asina aki ento kaba pa nos bin mira ku hende ta ta komo ta bisa ta kome for di e fundashon. Mi ta yaba ku poppetjes ta pone aki aya ento pa nan por snoep for di e fundashon. Esei ta na mi miedu di mi menshoná tipo di kos asina aki. Pero e ta realidat. Un hende ta manda bisa mi te hasta kinan Stichting Leergeld ta yuda asta adulto te ku sinkuenta aña pa nan sigui studia ora nan mes no por paga si bo ke bai te hasta universidat. Bo ta imaginá bo? Konta, einan nos yega si una bes nos bira parti di Hulanda anto e ora mi ta kere tur e kosnan i lo yega na Kòrsou tambe na e manera adekuá i korektamente. Bai yega nan. Dikon Geronimo Gulu a join Partido Komun? Javier, bo sa, si mi ta den un anchi mi mi ta mira bo ta bin Javier, anto bo bisa mi Geronimo tin dos pitbull los den e anchi ey, no bay, no drenta. Ami no por bisa bo Javier, ta un bobedad mi bisa bo, bo sa, mi ta kere por ta e doño ain ke e pitbullnan paden kaba den anchi, of mi por bisa bo, bo sa, Mi mes por ke dos pitbullnan. Mi tin ku gewoon bira, anto bai pasa. Por ta mi di ku pasa un tiki mas leu pa yega mi kas, pero mi di ku bira anto bai. Kiko mi ke bisa ku esaki? Bo no di ku pasa den un eksperensha. Si ami pasa den un eksperensha mi bisabe, bo tin ku tumele. Bo no di ku bisa, no, pero si ta bo eksperensha anto ami mes a bai buska di mi. E no, e ta un bobedat. No mester. Anto, na 2010, Ma mi ta bolbe bisa, m'a tuma un desishon bou di orguyo, m'a tuma un desishon di bai kore pa Aruba pensando ku. Mi hermana Isla lo a yuda mi, anto bra esei no a pasa. Pa mi orguyo, mi no kier a kore pa Hulanda. Pasobra e falsa doktrina, ke makamba, ke kiko, ke torno, kaminda den momentonan aki bo ta kere por ta Shurendi, Martina, bo ta kere Limarvin Bonifacio, nan ke kore pa Hulanda. Nan loke tin gana di tin Kòrsou den nan pechu, pero nan a skis pa loke ta mihó pa nan. Mihó pa nan tabata kore pa Hulanda. Kon ku bai bin, kon ku para keda ora nan gana ta e mucha di Kòrsou a gana. Anto bra, ta kinan mi ke yega no. Si m'a pasa den esei un bia kaba no. M'a pasa den e orguyo un bia kaba anto e no a bai bon. Dikon awor ki mi di ku bolbe pensa ku outonomia lo lo yuda mi situashon? Dikon mi di ku bolbe pensa ku outonomia lo yuda mi yu? E muchanan di awendia ta e futuro, pero ta nos ta su ta nos ta nan presente, ta nos tin ku kis bon awor. Si esei no pasa, mañan, mañan ku Dios kier lo ta pió pa nan, si ta pió pa nos kaba. Anto, p'esei mi a drenta ku mundu, pasobra mi sa ku nos bou di un estado, un munisipio di Hulanda, kosnan lo kana hopi mas mihó. Kosnan lo bai sigur pasobra Hulanda ta un zorgstaat. Anto nos no ta bira, no ta kuer si nos ta Hulanda ta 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 nos, ta bira nos Bo ta bisa nos doñonan, no, rumannan, nos ta gewoon bira parti, nos ta bira Hulanda como tal. Parti di Hulanda ke men nos ta Hulanda. Anto nos lo haña tur e beneficionan tambe. Pa ku deporte, pa ku enseñansa, pa ku ekonomia, pa ku tur. Anto p'esei mi a drenta komun, pasobra mi sa ku ami ku mi eksperensia den nan, anto ku e ayuda ku nos lo haña siendo parti di Hulanda, despues siendo ama si nos por bira den e parti como Union Europeo, ta einan nos ke yega shona. Nos no, autonomia a demostra ku a frakasá dies aña largu. Nos no mester di esei mas, Javier. E asuntu ku nos mes por ei, nos mes no por ainda. Nos mester wòrdu reeduká pa nos por yega atrobe. Spliká un ratu kiko lo bo ta bisa si nos bira parti òf nos bira Hulanda, den e kaso aki, ki bo ta mira konkretamente ku lo kambia pa e deportista? Ooh, ambo. Ta tur loke un deportista den momentonan aki awoki no tin na Kòrsou, no? Awoki bo a kaba di menshoná un stichting ku ta hasi tantu kos asini pa ku deporte, pa ku wèlzijn, pa ku bo kledingstòfnan di deporte. I men, mi ta puntra mi mes, Mi, mi ta, mi ta sigur. Shurendi, Limandri, niun di mucha man no tin niun keha awaki. Nan ta wordu, nan ta wordu, nan ta keda na un top sports faciliteit kaminda nan ta sòru pa nan kuminda, nan ta sòru pa nan, pa nan coaches nan, nan ta sòru pa nan, um, nan ta hasta wordu pagá. Ke men, mi sa sigur ku e kosnan ei lo bira kosnan ku no tin na Kòrsou, lo bo haña provecho di nan si nos bira parti di Hulanda. Ya, ya. Abo tin contacto ainda cu e deportistanan aki? Sigur cu si. Si no? Nan, nan tambe lo ta, lo ta bisa, ya, pro e pensamento aki, enton boso ta conversa riba e topiconan aki tambe? Bo sa, mi ta corda na aña 2010, mi tata, Limarvin tambe tata na, na Puerto Rico, anto mi ta bisa, no, ban core pa Aruba. Limarvin a keda wak mi bisa, Kabes no ta bon bro. Mi mami bisa mi, ami ta Hulanda mi ta bai kore. Mi di kuné, dikon no? Ban kore pa Aruba, nan ta yuda nos. Awel, e mihó desishon ku mi mami por hasi den su bida ta pa kore pa Hulanda. Paso, manera bisa, tur kos nan a sòru p'e, el a bira un A-atleet, e ta un A-atleet, no paso Hulanda yud'é, paso e ta un A-atleet. Anto, aparte di esei, e talento ku e ta tin, Hulanda a brei uit den tur su fasilidatnan ku e por a haña komo deportista i nan. I mi ta, i mi ta sigur ku si bo tin ku, si nan, si nan tin ku bolbe kis, si nan tin ku bolbe kis pa kore Hulanda, nan lo bolbe kis pa kore Hulanda. Nan lo no kore pa, orguyosamente nan por kore pa Kòrsou, pero ekonómikamente nan sa ku no tin e yudansa, nan no lo wòrdu yudá, anto nada no lo pasa ku nan karera deportivamente. Sí, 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 mi ta, mi ta comprende. Awor, kiko bo ta bisa, nos ban tiki concreto, kiko bo ta bisa um, ta locualnan ku nos falta den nos deporte, den nos maneho di deporte na Kòrsou? Si por ta si bo menshonami algun kos, bo ta bisa e kosnan aki nos faltanan den maneho di deporte na Kòrsou. Ok, na promé lugá nos falta, manera mi a bisa, e tres nivelnan. E promé nivel di mas, mas e nivel di mas abou ku ta e buurtcentrum, nos mester bai bèk na dje. Despues e parti di. Um, despues e parti di club i despues e parti di selekshon. Esei ta uno. Dos, nos mester, nos enseñansa mester wòrdu inbegrepen ku deporte. Um, na Kòrsou nos tin un tendensia di pensa ku um, deporte ta manera e lastu kos, anto um, no tin un real énfasis riba deporte. E promé e énfasis nos un komprondé shonnan ku enseñansa ku deporte ta bai huntu. Nos ku komprondé ku no ta tur hende a nanse pa bai havo, no ta tur hende a nanse pa bai universidat, no ta tur hende tin e kapasidat intelektual ei. Awor dikon no push'e riba e nivel deportivo? Laga e tin un base di enseñansa i e tin un nivel deportivo haltu. Dikon no? Dikon no pensa si nos tin mas MLB players, esei ta un mihó, e ta mas difísil pa Kòrsou. Tur e muchamannan ora nan bin Kòrsou ta aki nan nan ke invertí. Dikon no pensa esei? Dikon no hasi mas mas yu di Kòrsou nan yòn miyonario? Nos no por pensa si un mucha hòmber òf un mucha un un hóben no ta bon den enseñansa ora e bira drop out no. Drop out era bira. Hopi bia su kaminda no ta deporte. Pasobra e tin ku bai tra, e tin ku buska su modo di kome su pan. Anto e ora ei nos mester siña nos, ami ta implantá mester tin un skol di deporte na Kòrsou kombiná ku enseñansa. Por ta e skol di deporte ei mester tin vaknan mínimo pa nan por siña, Bijvoorbeeld, men kos ku ta pasa na universidat ora bo ta na ora bo tin un scholarship aya for nan, paske no sa, ora bo ta deportista universitario, si ta ocho vak tin pa semester, abo ta hasi kuater. Anto bo ta kompetí, anto bo tin ku sòru bo vaknan ta bon pa bo por kompetí. Meskos por pasa na Kòrsou tambe, nos mester tin un skol di deporte man na man ku man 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 na man ku bo akademia, ku ku enseñansa, kaminda ta brinda bo por ta hasi ménos vak, anto hasi mas deporte. Paso kon ku bai bin ta e futuro nos ta buskando. Nos ta buskando e futuro di e deportista òf na nivel akadémiko òf na nivel deportista. Esei nos mester hasi. Bon, bo ta splika un tiki di e skol di deporte aki. Mi sa ku na Hulanda kinan tin hopi di e skolnan aki. Un saludo pa Vianney Job. Esnan konosé Vianney, propietario di e kapsalon Fabulous Hair and More na Rotterdam. Vianney tin un yu hòmber, Davian. Mi ta kalkulá awor di Davian lo tin su dieseis aña mas o ménos. Anto Davian ta parti di un skol di futbòl, un akademia di futbòl. E gai ki ta lanta mainta, e ta bisti su uniform di futbòl, anto e ta bai skol. Asina e gai ta na lès. M'a kabi tene poko dia na di un hóben ku a kuminsá un VMBO, ku ta igual ku e VSBO na Kòrsou. E gai a drenta un sportklas. Ke men di for di eerste klas VMBO E kabayero aki tin un sportklas, ke men di e no ta sinta den banki di skol sino su klas ta un sala di gimnasio. Anto idea ta haña otro lèsnan tambe. Korekto. Por, Javier, por. Anto nos mester kuminsá focus riba e kaminda ei. So mi ta bolbe bisa no ta tur hende a nase pa bai universidat. Anto nos mester saka provecho di tur hende, tantu e super intelektual akadémiko i tantu e deportista talentoso. Sí. Bo ta kende nos a, nos ta pone nos, nos hóbennan ku talento muchu lié un banda den nos sistema di enseñansa? Um, sí, mi ta kere ku sí. Hopi bia, bo sa ki ta pasa? Wak, ora bo ta un deportista talentoso, bo tin ku komprondé esei ke men ku bo ta hasi un nivel di spòrt hopi altu. E nivel di spòrt ei ta buta bo ku por ta anochi bo ta yega hopi kansá kas. Bo ta yega kansá, por ta bo no tin e tempu pa bo por studia shen por shento riba e vak ku bo tin mañan. Mañan bo ta bai skol, bo ta kansá, bo no a siña bon, bo no ta hala un bon punto. E jefrou no konosé, e no, pasobra no tin un sistema struktural di deporte ku enseñansa, e no tin kunes ku bo. E no ta, si e, si, si e, bo mester bis'el ku bo ta kansá, e ta bisa bo, ya, bo mester zoek e manera, bo mester wak komo ta sinka bo forsa den otro. Esei, esei ta Kòrsou. Anto esei nos tin ku purba di, nos tin ku purba tin tin mas, kon ta bisa, empatia pa e tipo di kosnan ei. Konosé bo alumno un tiki mas, sa ken e ta, dikon e ta bin kansá. Mi ta ta train un mucha hòmber ku ta ta bai havo. A lo largo no por a bin sigui train mas. E ta kis pa su estudionan. Bon, mi ta mi ta kontentu. Pero e ta tin talento tambe. Awor, dikon no balansá? Nos tin ku siña balansá e tipo di kosnan ei pa tur dos, pa tin tin un happy medium. E e por tin mester tin su skol, juist e mester tin su papel. Pero si e tin talento den deporte awo, si ta esei e ke hasi awo, si e ke esei e ke hasi su lifestyle awo, dikon no? Sí, sí. Bo mes ta dunando les awo kiko ta bai na skol, to? Na Kòrsou. Korekto, sí. Sí. Anto bo ta dunando gimnasio mes òf òf Korekto, mi a duna, ora mi a yega Kòrsou mi a kuminsá duna Engels na Omega College, despues mi a bai Brion School i awor ke mi ta na San. Na San mi ta duna gym i na Brion School mi a duna gym tambe plus Engels. San, San ta kua skol ta yuda un rato? Sorry, loke ta ta antes Amadornita. Amadornita, korekto. I nan ta, ke men na nivel di di middelbare skol bo ta dunando Korekto, les si, VSB. Si. Wow. Ok, um, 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 tin kaminda ku bo ta bisa ku ok, tin tin espasio pa mehorá e sistema di duna gimnasio na skolnan? Um, bo sa, e ta Kon mi ta splika? Tin un, depende ki skol bo ta bai, bo paña un por ta un tiki mas, kon mi ta splika, un tiki mas fasilidat. Un voorbeeld, Gouverneur Lauffer ku sierto dos skol mas mas ta haña lès seka seka jefrounan di skol di gym na SDK. Esei ta buta ku SDK ta nos sentro deportivo di Kòrsou, ku bo por haña un tiki mas tantu kos, bo tin e futbòl, bo tin tur kos, bo tin beisbòl, bo tin atletismo, bo tin pa den basket, men nan tin un tiki mas fasilidat. Tin sierto skolnan, por ehempel, mi a duna lès na Brion, mi tabata duna gym bou di un overdekte òf mi mester a duna gym pafó, ma no tabatin fasilidat di gol. Lastu ta Island Finance a hasi un aporte i a yuda nos ku sierto materialnan. Ke men, bo sa, na Kòrsou, mi por bisa ku no tin igualdat den enseñansa. No tin igualdat, tin sierto skolnan hopi bon ekipá, ya, awor aki bo ta bai tende, no, profesor, nan tin un komishon di mayor, pero tin skolnan ku tin muraya bashá abou pa añosnan, anto tin nan por planta un muraya pa e skolnan. Anto tin otro skolnan ku tur aña nan ta fèr. Sea ku komishon di mayor òf sin komishon di mayor, e skolbestuur ta sòru pa nan. Rekomendador di e tipo di kosnan aki mi ta haña ku tin ku kaba. Mi ta kòrda bon kla un mucha muhé ku mi ta duna lès e e ta bin flou, un mucha muhé semper aktivo den lès. Ke pasa bo? Meneer mi no a kome for di ayera. Kosnan asina ta e ta shòk bo, e ta shòk bo, e mester a duna mi pan, mi no a pan kome pasobra kosnan asina no mester susede, vooral no ku ku nos hobennan, ku bo por bin skol bo tin hamber, e no por pasa, e no por pasa. Sí, mi ta, mi ta, mi ta imaginá e kos aki, anto ami ta konvensí ku si nos krea un fórmula pa invertí mion den enseñansa i deporte, nos lo saka e rendimentu aki bèk den nos ekonomia. Mi ta konvensí den e kos aki, anto ya, mi sa kon nos ta hasi konvensé otronan, pero mi ta imaginá ku si Partido Komun haña mando di kualke un gobernashon na 2021, esaki lo ta te ariba den boso lista di prioridat. Sigur ku si, sigur ku si, Javier. Nos tin ku komprendé, mi ta bolbe bisa, muchanan ta nos futuro, pero nos ta nan presente. Nos tin ku traha pa awoki. E awor aki ta konta. Nos tin ku move pa nan awor aki. Nos no por sigui wak, nos no por sigui wak nos mes so antobra laga e muchanan bai bira da drop out. Paso e drop out di ta bira e futuro, anto e futuro no ta bira bon eu. Sí, sí, sí. Ora mi menshoná ku bo ta bisa ku e kos aki lo bai lo lo benefisiá ekonomia no. Bo ta kere ku nos tin peloteronan òf deportistanan internashonal ku lo ke hasi mas pa Kòrsou pero no ta haña e posibilidat aki? Klaro ku si. Nos tur por kòrda, sigur mi ta kere e situashon aki tin dies aña kaba, Henry Jones keda kumpra Stadion di Ref. Mi ta ni sa ken ta ta e responsabel ku esei no por a pasa. Hopi hopi traba, hopi kos ta wòrdu butá pa un deportista por invertí den su mes pais. E famoso red taping mester wòrdu kitá. Dikon? No mester. Siendo siendo un deportista dikon un deportista miyonario yu Kòrsou mester bai traha un stadion na Santo Domingo? Dikon? Ni esei tambe? Sigur no. Sigur ku si, dikon? Mi a komprendé ku Kennedy Jansen a bai traha un stadion na Santo Domingo. Mi ta sigur ku e stadion e por a trahe na Kòrsou. Nos tin ku puntra, nos tin ku puntra nos mandatarionan si e raña e pèrmit nesesario si òf no, òf kiko a pasa ku e no por hasié. Pero ta bon pa puntra e mes. Sí, esei ta sigur. Bon pa nos puntra e mes tambe paso el a ba shòk mi aki. Paso si un pelotero di Kòrsou bai invertí otro kaminda ta nifiká ku nos tin un problema serio den kas. Bo ta komprondé, bo ta komprondé. I e i e no ta bin djawak, pasobra bo a bisa Kennedy djawak. Konta ku Andruw Jones ku keda kumpasá don Irene. Sí. Un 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 Bo ta stadion bo ku ta kere bo ta kere ku ora ku bo yega na e nivel asina di di komo komo deportista no, i bo mira tur e trabanan ku a pone pa bo komo deportista profesional mundial, bo ta kere por trata na bo un tiki ya bisa ay bo sa kita pasa leu ku mai kuenta di Kòrsou i numa. Bo ta bo ta haña e sintimentu sin bo kere. Wak, si bo si bo si bo ta bezig ta bin invertí dies florin na Kòrsou, anto de dies florin ei bo hendenan ta bisa bo no pero ora bo tin ku slèk tres pa mi, anto bo sa ora bo tin ku bolbe bo tin ku bolbe buta e tres ei bèk, anto bo ta kere bo ta haña gana? Kon bo tin e gana? Si bo tin e sèn pa invertí anto nan ta bo bo tin ku saka mas tantu sèn ku loke mester ta planeá, souiso bo no ta bin hasi nada tòg. Sí, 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 sí. Kiko nos por hasi pa stimulá mandatarionan pa bira serio pa ku deporte na Kòrsou? Unda nos tin ku kuminsá e kos aki? Aparte mi ta imaginá ku lo bo bisa mi ya, nan tin ku kuminsá na vota otro aña ku djis ke pa komun, pa bo, anto pa nos haña hende serio den den e ramo aki. Pero kiko ta kere nos tin ku hasi pa hasi polítikonan konsiente riba e kos aki? Nos tin ku reeduká e pueblo. Tanto mandatario como tur hende. E forma di, e unico forma di red educa e pueblo aki ta siendo un parte di un municipio di Hulanda. Ora bo bira un municipio di Hulanda, te ora e cosnan ta cuminsa cana diferente. Esey ta e unico solucion, pasobra dies aña largo di autonomia mustra cu dies aña largo tur hende a a a a haci nan mes beneficio. Anto nos a wak e, nos a wak e gewoonweg laatst aki con nos politiconan a hisa nan mes salario. Esey ke men cu nue no ta bisa ta wak pa e pueblo sino pa ku nan mes. Esei ta e realidat, Javier. Sí, sí. Ora ku bo ta na skol, no, e e topikonan aki ta wòrdu papiá dor di nos hóbennan tambe. Bo ta haña hóbennan ku ta interesá pa kòmbersá riba e topikonan aki. Anto, por ehèmpel, un subida di salario di mandatarionan. Klaro ku sí. Ese ese ta e promé topiko nan ta bisa, no. Obviamente, esei ta esun mas visibel nan ku nan sa. Mesora nan ta wòrdu, nos ta wòrdu konfrontá, nan ta puntra nos dikon esaki sí, dikon esaki no. Nan sa. Muchanan antes, por ta mi ta kòrda antes, ami por kòrda nada di politica dia mi ta tata yòn, dieskuater, diesinku aña. Awor ku mucha, e mucha sa presis tur kos ku ta pasando, anto e ta sintié. Pero klaro, mas ku klaro e ta sintié den kas no. Mama, mama por tantu tin trabou, òf mama no ta logra pa por kumpra tur kos p'e, anto souiso e sa di unda ku nan ta pasa. Sí, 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 sí. Awor, um, um, e tópiko di bira, um, bira Hulanda na moti papia, no bira parti Hulanda, pero bira Hulanda. Nos hóbennan ta konsiente di esaki tambe? Um, esaki sí nos hóbennan no ta konsiente. Nos hóbennan, tantu ku hopi hende grandi tin e, nos a wòrdu mal doktriná, pensando ku nos tin e mentalidat ku nos ta slaf ainda, nos ta, kon ta bisa? Palabra na na papiamentu, um, nos ta katibu ainda. Ante ori, ora bo papia di Hulanda, ora bo papia di Makamba, nan ta pensa, ah, Makamba ta bin take over back. Caminda esaki no ta e caso. Um, nos mester pensa algo, nos mester tin algo bon kla den nos kabes. Si Hulanda, Hulanda no tin mester di nos. Hulanda no ke, eigenlijk, mi ta, mi ta, mi ta sigur, kasi sigur ku Hulanda no ke pa nos bira un UPG status mes. Pasobra ta mas zorg pa nan. Si nos por a bira independiente, Hulanda lo a firma e kos di mesora. Biba sa tuma boso independencia boso bai. Mas miyon pa nan, menos gasto pa nan. Ke men, den momentonan aki mi ta sigur e muchanan no ta konsiente pasobra tin un doktrina, un doktrina, un doktrinahe di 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 diskriminashon pa ku e hulandes pensando ku hulandes ta e doño di nos kaminda e kos no ta asina. Kiko tambe ta un parti hopi importante Bo ta kòrda riba un dia nos tabata na mapa, nos tabata haña Staatsinrichting. Sí. Esaki no ta existí mas. Mi ta sigur ku no tin Staatsinrichting. Nos a tin nos buki Staatsinrichting. E kos ei tabata kansá mi mester a siña e buki, henter e buki dilanti pa patras pa bo haña pa bo haña proefwerk. No tin mas Staatsinrichting. Anto ori hopi muchanan no ta konsiente di nan ta konsiente kiko ta pasando ku e e e e politikonan kaduká nan ei, pero nan no ta konsiente kiko ta e solushon, nan no sa. Pero bo ta keda mira e solushon, si e solushon ta ora kos bira malo, hopi ta kue nan kaminda bai Hulanda. Anto i nan no sigur pak nan ano di pa bo bai Hulanda dikon? Laga Hulanda bin Kòrsou. Nos ta bira Hulanda, bo mester bai no kaminda. Sí, sí, sí. Pero ta nifiká ku den nos kontenido di enseñansa nan mester bèsti kambio ora ei, no? Paso si un staatsrecht no ta wòrdu duná mas, anto abo ta bisa bo no ta gusta e vak, ami ta un dje vaknan ku mi ta gusta. Geschiedenis, Oké. seki meneer Louw. Juist toe. Seki meneer Sí, sí, sí. E vak ku mi no tabata gusta, mi no tabata gusta, por ehèmpel, tabata, tabata, ke me? Handel. Pakon mi a kisa pakèt mi ta wòrdu na skol, pero mi a kisa mi basila un tiki den, pero Sí, André, sí, también vacilá un tiki, pero, pero um, ta nifica ku nos tin ku bai cambia, hasi algun cambio back den nos sistema di enseñansa, paso un staatsregeling ta importante pa mucha na skol, toch? Korekto, korekto, korekto. Mi no sa si ta express of no, e staatsregeling a wòrdu kitá for di hopi skol, pero e ta un parti hopi importante pa bo sa, bo sa kon bo reglamento di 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 kon ta bisa di bo pais ta hinká den otro pa bo sa bo staatsregeling ke men e ta importante e na e mester wòrdu inkorporá bèk. Sí, bo por I ta tambe asina saké pa i asina evitá. hopi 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 hoben lo komprondé tambe dikon a wak esei ta mihó solushon. Sí, por ta a saké tambe pa evitá sierto konosementu den bou dje poblashon, no? Korekto, korekto. Sí, sí. Ken tabata duna nos e lès aki trobe? Mi ta buska, mi ta meneer. Mi ta, mi tambe ta buskando staatsregeling. Mi ta mid'é mi dilanti, mi ta mid'é mi dilanti. Mi meneer ta biba na Machena. Su ruman hòmber yama defuntu Shorombu, tabata mi bisiña. Mi ta mid'é mi dilanti, pero mi no ta kòrd'é. Meneer Statie. Mi tampoko. No ta meneer Statie tabata no? Si, meneer Statie, meneer Statie tabata duna ami. Duna, si, meneer Statie. Oké. Anto seka dje nos a kuminsá haña computer tambe tempu ei ku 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 dos. Tulip. Kòrda ku si. Si. Pero ta nifiká ku ta Komo di? E marka computer Tulip. Si, korekto, korekto. Ke men ta nifiká ku ta kos ku tin ku bai bèk, ku tin ku bai bèk enseñansa. Partido Komun lo garantisa ku e basenan aki lo bini bèk den enseñansa? Klaro ku si. Si e basenan ta hinká den Hulanda, esei ke men ke tin ku yega Kòrsou. Si Partido Komun mes no ke, e tin ku yega, pero souiso Partido Komun ke. Si, si. Mi ta un pregunta Ginana, nos tin ku bai den fase final, nos di mes o bai idea mi ta bes preguntanan por ta ku bon ta bai gusta masha, pero mi tin ku hasi nan. Nan mi puntra bo asina aki prome. Partido Komun den un posibel formashon di gobièrnu, ma komo di bosan lider ku bosan ta pará pa sinku òf seis asiento den den polnan ku tin, Partido Komun den un formashon di gobièrnu, Unda nos lo mira Geronimo Gulu? Bon, mi deseo grandi ta m'a yega Kòrsou 2016, yanüari 2016, m'a lora mi pashon bèk na aña 2017, m'a bai, mi disidí mi ta bai vèlt bèk, m'a sali Kòrsou aña 2002, ke men dieskuater aña despues ora m'a yega vèlt m'a mira tur kos mesun kos. Mi no a mira ni un adelanto. Anto m'a kuminsá move komo coach, anto m'a sinti ku komo coach tampoko mi no por kambia e kosnan. Mi no ta logra kambia nan pasobra nan tin, nan ta, nan ta doblá kaba, e palu ta doblá. Anto mi tin ku bai kaminda e rais ta. Anto e rais ami, den mi humilde opinion, e rais ta mi tin ku bai den direkshon di gobierno ku ta politica anti mas haltu pa mi por yega kaminda mi ke yega ta pa mi por kap e palu ku ta skuin anto lak nase un nobo. Anto bra mi ta mira mi mes den posishonnan di deporte kaminda mi por kontribuí di e forma di mas mihó posibel man na man man na man ku tur e e benefisionan ku Hulanda brinda nos pa nos por yega i mira e pais aki bèk riba pia loke ta trata deporte. Sí. Lo bo, lo bo mira bo mes, aparte di politica, lo bo mira bo mes, por ehempel, na cabes di un FDDK caminda cu tin hopi cos di cambia pa asina maneha deporte miho na Kòrsou? Sí, cosa, Javier, mi ta un hende hopi humilde. Awor aki e cabes di FDDK ta un Remco Tevreden, ta un meneer cu por tempo mi tabata na NAOC, mi sa si bo ta cord'é, hunto cu defunto Millerson, a haci un bon trabou. Ke men, kon mi ta splika bo? Ami no ke kita no hende su trabou, ma tanten ku bo ta hasi bo konan bon, mi ta sigur ku Remco ta hasi un bon trabou. Javier, mi ke ta na un kaminda, kaminda mi por hasi mi, mi buta mi granito de arena, pa mi na e kos aki por wòrdu kambia. E por ta FDDK, e por ta unda ku ta, pero mi mester ta un kaminda asi pa e deporte bai dilanti, Javier. Sí, sí. Ta nifiká ku por tin un speransa awor aki den bo persona ku deporte lo haña su atenshon debidamente serka Partido Komun. Sigur ku si, sigur ku si. Esei ta un yes ku yes. Ok, ok. Ey, mi ta, mi ta contento ku e conversacion aki, pasobra mi ta kere firmemente ku si nos pone mas atencion na deporte, na cultura, anto um, um, riba dje e parti enseñansa, mi ta keda bisa ku nos ekonomia, nos salubridat lo tin muchu mas benefisio, pasobra un hende ku ta move, un hende, un hende ku ta, ku ta bon den kondishon, te asta bo gastunan di salubridat lo baha drastikamente. Mi ta haña, na mi bisa te asta un tiki lastima ku e aktual gobièrnu a hinka asina hopi sèn den por ehèmpel plantashon ku tambe ta algu bon, pero tòg den e parti di deportivo bo ta mira ku no a no a bini masha invershon den dje, enton esei mi ta lamentá enormemente. Korekto, sa ku si, nos tur sa e dicho un kurpa sano mente sano, anto nos no tur ku neglishá deporte shunnan. Deporte ta algu ku e ta bai asina dip, bo a kabi bis'é, si bo kurpa ta sano, e ta kosta bo pais hopi ménos sèn ku si bo kurpa no ta sano. Sigur, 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 sigur. Si no nos puntra Ey, Geronimo, Na mi yama bo danki di tabata presente huntu ku nos awenochi. Un kombersashon hopi interesante i hopi amikal. Despues di hopi aña mi ku bo a kombersá asina aki ku otro. Anto mi ta mira, mi ta mira e pashon ke ta bai den bo pa loke ta trata deporte. Mi ta spera ku boso partido lo logra i tambe ku un dia ku lo bo ta den un posishon klave pa duna un man na e sektor deportivo na Kòrsou. Javier, masha masha danki mes pa bo atenshon, danki pa bo entrevista. Si pa tur e escuchanan, si bo por a corda algo loke mi a bisa awe, mi ta ke recorda bo, mi ke pa bo corda cu mi no ke pa bo kies riba orguyo. Bo no mester pasa den mi experiencia pa abo siña over di dje. Ke men no laga orguyo ta bo bo principal, ke men bo, con ta bisa, bo decision principal pa cu vota. Si no, bo por vota pa cua cu ta, sowiso comun, esun e miho opcion, pero No laga orguyo ta e esun ku ta buta bo vota pa no no vota pa komun. Amen. Por fabor, no laga mi eksperensha ta bo eksperensha, ma vota pa esun mihó, vota pa komun. Ok. Ey, masha danki mes y te un próximo bia. Danki. Pasa masha bon nochi mes. Chau, chau. Sena asina nos a kombersá ku Geronimo Gulu, kende ta miembro di Partido Komun. E ta esun ku ta enkargá ku e parti deportivo. Mas interesante mes, bo por a skucha su eksperensha, pero tambe bo por a skucha kon e ta mira e desaroyo pa ku deporte na Kòrsou. Si dado kaso abo ta keda den e lokualnan ku bo a tende awe, bo sa ku otro aña ku djis diesnuebe di mart bo tin ku vote ora ei pa Partido Komun. Den e kaso aki Geronimo Gulu. Um, tur djaweps anochi, um, Geronimo Gulu, Gulu, of no, sorry, um, miembro di partido, un miembro di Partido Komun lo ta huntu ku nos. Esaki ta un programa di nan. Djaweps anochi nos tin un palabrashon ku nan, ku nan ta enkargá ku e programa. Enton no sea ami of Netty lo hiba un kòmbersashon ku un miembro di Partido Komun. M'a komprendé ku otro siman lo djis ke por ta Nos ta ban kanta i baila poko riba djaweps. Por ta nos ta ban kanta i baila boko riba djaweps ku un duo komun. Ke men di keda pendiente, otro siman lo djis posibilidat ei ku ta bai tin músika ku bailamentu riba djaweps ku un duo komun. Esei mi bo bisa bo awe. Anto, laga mi rekòrda bo ku mañan ku Dios ke, Mañan ku Dios ke trempan lo mi pone e flyer aki pa bo den su totalidat riba nos pagina di Facebook. Laga mi wak. No, mi tene aki den, mi por mustra bo. Pero ot mañan ku Dios ke lo mi pone un flyer nobo riba nos pagina di Facebook kaminda mi ta anunsiá programa nobo ku ta bai tin djasabra próksimo. Nan mi kuminsá na bo ñapa. E ta un presentadó ku a yega di pasa riba nos página kaba. M'a yega di kòmbersá kuné na numeroso okashon riba e página aki. Djasabra, dies or i meinta di Kòrsou, lo e bai dirigí su propio programa kinanan riba Entrevista ku ku su mes opinion, mas su klaro lòs for di nos totalidat, pero e lo bira un miembro mas ku su mes programa aki riba e página Entrevista ku. Si bo sa ta ken, laga mi sa sea den inbox unda ku ta, laga mi sa pasobra djasabra awor nos ta ban mas profundo. E ta bisa bo ban mas profundo anto papia kla. Ke men di nos ta pendiente pa djasabra awor ken lo ta e próksimo miembro di Entrevista ku. Anto e ta bai tin un programa dies ora i meinta na Kòrsou, esta kuater ora tardi na Hulanda. E ta bai tin un programa i su invitado ya ta kla, su programa ya tin e base. E prèt ku mi por mustra bo masha kos mes ku el a hinka aki den nan kaba. Nan mina bo un un ñapa so por ehèmpel. Nan mina bo esaki so. Ban mas profundo. E tin te asta un Logo bunita ki nan a por ta tienda ta rekonosé e padanan ku ta buli riba nan. Curaçao Multimedia Production. E lo bira parti di entrevista ku djasabra meinta dies or na Kòrsou, esta kuator na Hulanda. Anto e hòmber ki ta stima, ey manda bo ñapi, e hòmber ken bo sa ku tin nòmber, e ta stima tipo di kosnan aki. Keda pendiente. Mi no ta bay na bo mas. Keda pendiente pasobra ya sabi lo bira otro dia sumamente interesante. Um, por favor, mi ke bo ta trempan hunto ku nos ya sabi pasobra abo lo ta mas ku klaro uh, esun ku nos ta hasiele pe riba ya sabi mainta. Tambe, meskos ku otro dianan. Anto nos ta wardando riba Charles Cooper e ta bezig ta primi move ku su agenda pa wak pa djasabra anochi na Hulanda, es no bochi anochi ku ta tres or na Kòrsou, pa nos por tin e debate entre Charles Cooper i tambe André Bosman. Bosman ya a konfirmá kaba, si dado kaso Charles no por, lo mi wak ken otro si lo por den nos parlamentarionan pa asina i por forma parti di e debate aki. Lo ta sumamente interesante pasobra hopi kos ku nos ke debatí o nos ke sa opinion di tantu nos parlamentarionan di Kòrsou pero tambe esun di Hulanda. Lo mi ke mira kon nan ta nan ta dialogá, kon nan ta debatí i kon nan ta trata ku otro no. Mi ke wak e refleho ei manera nos por a mira ayer anochi, e refleho ei di nos politikonan den Reino pa ku otro. Ke mente keda pendiente yen kos importante. Di mi parti un felis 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 anochi. Danki di a sigui nos. Un felis atardi personal na Kòrsou. Danki di a sigui nos. Danki di ta konfia esunnan ku ta enkargá ku bo kas den e parti di notisia aki tur dia riba e página Entrevista ku Ayo. Mi a kòmbersá ku un hóben polítiko ku tabata miembro di man un tempu pero e ta na Hulanda awor aki p'esei e ta lòs riba politica anto e ta bisa mi ku nos humildes ta pone ku e pagina aki ta krese tur dia. Mi a papia ku un otro hende mas a un eksperto den politica un homo grandi den politica ta bisa mi ku loke ku ta pone nos pone nos krese ta what you see is what you get bo mira nos no ta hasi yen fanfara ku yen kos awe mi a disidí mi a yega kas Ke lo úniko ku mi por bisa bo, mi a yega kas sinku minüt promé ku programa, mi a drenta den mi kasá su lugá di hasi uña kinan a pone mi laptop, anto esei ta lokual ku bo ta haña esei ka nos. What you see is what you get. Sin hopi fanfara, sin hopi drùk, anto nos ta duna bo e kontenido ku bo ke pa nos duna bo tur dia. Anto loke ta mas importante, e kos mi ta bisa semper shonnan, ami gusta yama danki. P'esei mi ta yama abo danki di duna nos e konfiansa, abo danki ku ta duna nos bo tempu tur dia i sigui nos programanan. Ku esaki mi ta despedí tambe di bo. Danki un bes mas i te un próksimo okashon. Chau chau.